Nelpon si Adit. Aduh, nyesal deh Cupi mah ngasih ide ke Kang Mutmut suruh nelpon si Kang Adit teh. Sedot jadi Cupi teh. Hah? Kesedot? Pulsanya. Eh. Kirain apaan? Apa? Kue gede buah. Perih lagi. Lu kegendutan sih lu, jadi mual. Ih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bimo, gimana nih dokter? Masa belum nyampe juga? Ini si Franky udah merinding terus nih, kepanasan nih. Tuh. Kedinginan, adem. Oh, kalau dingin menggigil. Ya iya, priwe. Kalau merinding nih sama dingin juga. Nah itu dia Papi Komeng. Motornya dibawa sama si Adit. Halo, Pi? Ah, ya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teleponnya yang mati, bukan orangnya. Aduh, lobet lagi. Mati HP gua. Eh Bimo, Ah, mana? Ngana so belanja belum itu obat batuk? Baterai saya lobet Bu RT. Eh, saya belum jalan, belum. Belum jalan ke sana. Ya sudah, jalan sana, keburu kita sembuh. Oke. Bu RT tahan dulu ya. Jangan sembuh dulu sebelum saya beli obatnya. Ih, Dudu, ih. Oh, Dit. Lu di mana sih, Dit? Kalau udah tungguin lama bener. Kan kasihan yang Beb. Mana udah siang banget lagi. Dit, di mana lu, Dit? Nah, itu dia kali. Eh mas. Permisi mas. Mau numpang nanya, kalau blok B6 nomor 26 itu di mana mas ya? Aduh, Pak. Kalau di mari kagak ada blok-blokan. Kalau blok-blokan, no, ada juga di komplek. Oh, iya. Kalau komplek Cendrawasih, mas tahu itu di mana? Komplek Cendrawasih. Iya. Kalau komplek Cendrawasih ada di kampung ini. Jadi kudunya bapak tadi tuh ada perempatan tuh. Iya. Tinggal belok kanan, bukan belok kiri. Oh gitu ya. Iya. Jadi saya mesti balik lagi nih mas. Iya bener Pak. Nanti perempatan lurus aja deh tuh. Kalau blok B6 nomor 26-nya itu di mana mas ya? Dalam komplek itu Pak. Iya. Maksud saya, mas tahu itu di mana? Nah, kalau masalah tahu atau enggaknya, nanti bapak tanya aja sama satpamnya langsung ya. Oh jadi satpamnya udah tahu kali ya mas ya? Ya tahu lah Pak, orang satpamnya kerja di komplek itu. Kalau saya nggak ketemu sama satpamnya? Ya cari, iya cari. Aduh repot mas kalau mesti nyari satpam. Nyari alamat aja udah repot kok. Pak, kalau bapak kagak mau repot, bapak nggak usah kemari ya. Mendingan bapak bubuk manis di rumah cuci kaki. Repotin aja, ayo juga lagi repot Pak, lagi buru-buru. Mas, mau kemana mas? Kepo banget sih, ayo mau kemana terserah aja dong. Maksud saya, kalau mas mau ke komplek bisa bareng sama saya mas. Biar nanti mas bisa langsung tunjukin alamatnya ke saya. Waduh, makasih, nggak butuh, ayo jalan sendiri aja. Hah, Jadi saya mesti putar balik nih mas? Terserah. Bu, karena opa katanya mau nganter oma ke dokter, malah muter-muter nyariin Wimpi. Ah, si Wempinya, gerbangnya digembok, dibawa kuncinya sama dia. Orang mau keluar jadi susah. Aduh, ini bisa gagal acara halal bihalal Monik di sekolah. Oh, Monik, sabar dulu. Kalau bisa terbang nih mobil, opa terbangin nih. Jangan opa, bukan lagi sakit. Itu Pak Wempi. Nah itu, Wah, iya tuh. Ngungkug aja nih anaknya. Aduh, lu gimana sih Wempi? Pintu gerbang lu gembok, lu nya pergi kemana-mana. Orang mau mundar-mandir masuk komplek jadi nggak bisa. Oleh Sio, opa, beta ada tugas dari Pak RT. Oh gitu? Iya opa. Ya udah masuk sekalian. Iya opa. Mana? Telepon si Adit. Aduh, nyesal deh Cupi mah ngasih ide ke Kang Mut-Mut suruh nelpon si Kang Adit teh. Sedot jadi Cupi teh. Hah? Kesedot? Pulsanya. Kirain apaan? Pape, kue gede buah. Perih lagi. Lu kegendutan sih lu, jadi mual. Iya lama Mas. Orang ini lagi sakit mual-mual belum minum obat, malah dibilang kegendutan. Ini kan dokternya belum datang-datang. Aduh, yang pusing aduh. Aduh, Frankie. Lah, dia mah habis dimakan apa aja dimakan. Kemarin anak kecil dakinya dikerok disuap juga, dikata ketan hitam. Hah, emang lu apa aja disuap? Ah, no, dokternya no. Ah ya, aduh. Kakean inilah. Ya. Waduh. Sudah sampai ya, Mas? Belum. Kok berhenti di sini? Bensinnya habis, Bu. Waduh, masih jauh ya rumahnya? Lumayan, sekitar 2 kilo lagi. Ibu naik aja saya tuntun. Lah kok gitu? Masa saya harus jalan kaki, Mas? Orang saya tuntun, saya jalan gimana? Gini aja tuh, Bu. Ibu tunggu sini, biar saya cari. Nyari rumahnya? Cari bensin. Oh, ya udah, Mas. Nitip ya. Ah, nitip kuncinya. Wah, ini motornya Bimo nih. Ibu tadi bareng orang yang tadi sini ya, yang bawa motor ya? Iya. Ah, yaudah, buruan, ayo buruan, udah ikut. Mana anak saya udah mules. Ah, Mules? Aduh, gini nih saya kalau cari alamat. Mesti keder. Oh iya, telepon Bimo aja. Aduh, nggak aktif lagi teleponnya. Gara-gara si Adit nih, gue jadi repot kemana-mana. Itu kan Bimo. Bim! Bimo! Bimo! Aduh. Bim! Bimo! Aduh, malah jalan kenceng banget lagi si Bimo. Mas. Iya, ya. Permisi, Mas. Iya, Pak. Mau nanya, Mas, kalau perumahan Cendrawasih itu di mana, Mas ya? Bapak mau ke sana? Ya iyalah, saya mau ke sana. Kalau enggak, ngapain saya nanya sama Mas? Oh, kebetulan saya juga mau ke sana. Yaudah kalau gitu, sekalian bareng aja ya. Nanti tunjukin arahnya, Mas ya. Wah, itu dia, Pak. Saya nggak tahu arahnya. Makanya saya mau numpang sama Bapak. Ah, cuma dong kalau gitu. Yaudahlah, saya cari sendiri aja. Cepetan turun lo. Iya, Pak. Lama amat sih, kayak orang gatel. Wempi, ayo buka. Kenapa lu jadi pelangga-pelongo begitu kayak ayam nelen karet? Iya, sebentar, Opa. Beta lupa taruh kunci di mana. Hah? Iya, Opa. Gimana sih lo? Apa karena bisa bulan depan ini kita baru keluar dari komplek. Iya nih, aduh, sebel, kesel. Tenang aja Oma, tenang. Sebentar, sabar ya. Pokoknya Oma jangan sembuh dulu. Ya, sebelum ke dokter. Oleh sih. Nah, Opa, beta baru ingat sekarang. Kunci beta taruh di mana? Di mana lu taruh? Ketinggalan di rumah Bu RT. Oleh sio. Aduh, saya harus mencari bensin kemana? Ah, Bimo bener-bener kelewatan. Motor tidak ada bensinnya, bukannya ngomong. Kalau kayak gini kan jadi menghambat pekerjaan saya. Mas, permisi, Mas. Mas, saya sedang buru-buru. Saya sedang menyelamatkan nyawa orang lain. Iya, saya juga ini mau nyembuhin orang, Mas.